Hello, Mising réngam kumpasudung, Atara YouTube channel kané tani opílo kumpasudung. Odokké ngok channel sém séksék ko subscribe madaji, subscribe líktoka, ruik duné bell icon dém dobai líkla métoka, like pénam, comment pénam, share pénam, subscribe pénam dém anjo kosin mitpan sumapé. Rongali Bihu gourasi írkolo gíyé marang, ané lo nolu kala dutoka video sém skip mapé. Odokké sé pédong olang supak gídubo ngolu atalém sin jugar sudakbo, sédé budi bonané tula dé. Édé katoka sédé, odokké sé ngok bro. Tonsina tai, ngolu supak asi írkolo gíyé. Sédé atar kéré dubo supak gídubo ngolu, gíyébo supak gomna. Hello, Mising réngam, supak gomna gídung ngolu. Okai sop pítak bar alam basa dugla gídung ekkebare. Manik tolom na goru dém. Ha ngolu goru dé. Katoka, émpake. Gomna gídung sé bukkobo. Ara alam bakri sé. Arang sok supak gosek líkla pélé. Alibo gomna gíyé. Asi írkolo marang abung olo. Litikala kapé. Olo marang ané lo. Kali toka. Sédé, goru kírí dé. High school potar sé pítakbo supak goru kírí sé. Marang olo pésin ajo ko lagi gamda. Time. Gopinga miyo aro sé high school potar sé pítakbo. Supak sin pédong opam na dak télé yalu ta kato mukkaté. Aipé sé pédong aipé pédong olang ajak dumosul duto. Édé gídung. Manik yo. Lamba dung manik to. Sé goru kírí dé. Hello. Hello, Mising réngam, potar pílen dakbo supak ngolu. Marang olo ajak ma. Yo, mutum yo. Sé katoka, yakadak, yakijing na. Bala bulu goka írgela, bala rína dakku kal to, bala. Bala kabu lama. Bala okai busin, tulam busin da. Jai. Aipé sir mehnat ka ngolu. Aha, émdagong. Írkap gíyé. Chalo. Sé burot bukla gídung, marang olo pé supak. Busin írkapé. Sé okkom doné sé, mon pané sé. Goge. Goge émdak. Hello, gítokubo, tanié. Kapé nolu mésam dak siro? Bulu, ai mésudung émdak siro, aipé. Bulu. Hello, Mising réngam, ngo gípídubo. Marang ané lopé. Supak írkolo gídak. Nolum kuyu lube takbopé. Olo írkap gíyé émnam dém. Katíl dutoka video sém. Nolum léngkanam bipé. Okko okko kapi. Ala indra dukdo. Busin írkolo korabo. Bíkkédé aipé moteng gamda. Dukla gídung. Hello, Mising réngam, ngo marang ané sopé pítakbo supak. Sé makka bolo sin írgela gomdungku bos bang ngolu gomodung. Sir aipé mane ajjoko mehnot gamna. Hai lumabo baru. Aipé sir ngo asin sé mépodung. Ané so gíla. Asin sir paibo siro. Ai. Ngolu írge gídakkubo. Ajjoko mane bisi YouTube ko khulil mutung amda hokkai. Love story ludak. YouTube tok amin lubito. Meri Love Boys. Oh. Appíngé kabilang. Thank you, appíngé tatbilang i. Aiye. Supak gram tobo dokké, sédém olai líkpénamé supak tani kamam daggom pomna gíkbo olai líkmabo. Sé ngolukké bíro néné. Sé kato mamuk suldak. Hello, Mising régam supak ngolu írgela gosa émna gídung tolo erai kubo pé émna ngolu garíkto, ngolu garík témsin dekaiye kapé idakji, nolu katil dulangka, soyung kabla dung hélé, tatpoto. Odokké sim sirong tani saipé demes laye, sera pati sin kama, émdaggom sirong, ponaidung video sém nolu katoka. Ajjo ajjoko lukalakpé pare, édém nolu ajjoko míínsu bilangka, odokké comment bilang sé video sém. Aimílo aidak émna bilang, aimamílo aimang émna bilang. Mising régam. Supak gosa émna gídungku. Sédé lambé dé. Télé goru kídí gísal gídungku supak. Baisa paeng ba sul sul dak katoka. Hello, Mising régam. Léko kumpasudungku. So supak goru erai gela ngolu ukumolo gíkupé émna lendubong. Odokké ngoluk arígbém sin nolum dekai bipé. Kabilangka ngoluk arígbé kapé iduji, kapé imaji. Odokké bélé arígbém lengkan gela video dém. Odokké enye nolu katil dulangka. Sé ngoluk arík dé, kato, ngo lengkan bi émka nolum, émpila supak lengkan bidung. Odokké Mising régam video sém kapé médang nolu like, comment, share, subscribe bilang, odokké comment bilang, odokké video sém sogolok endubong. Bye bye.